Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар радон хатт бӕрӕг кӕны республикӕйы социалон ӕгъдауӕй ахсджиаг чи сты, уыцы объекттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ йӕ балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуӕй. Цӕгат Ирыстоны федералон инспектор Челӕхсаты Владимиримӕ федта этнотуризмы центр «Фарны» арӕзтад. Бӕстыхай фӕцӕттӕ кӕнынц, хъуамӕ йӕ байгом кӕной иннӕ къуыри. Куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕй Тускъаты Таймураз разыйӕ баззад. Иннӕ ахсджиаг объект – сывӕллӕтты театр «Саби». Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы сӕ тӕмӕны сты. Куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы уыдзӕн 200 бынатӕй фылдӕр. Бӕстыхайы иумӕйаг фӕзуат у 1700 квадратон метры. Театр йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн фыццӕгӕм ноябры. Хицауады сӕрдар сбӕрӕг кодта сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны цалцӕг дӕр. Уыимӕ ма дзы аразынц поликлиникӕ. Абоны бон нӕм ис куыстытӕ, отделочный куыстытӕ, уый у плиткӕ, линолеум, дуртӕ вӕрӕм, потолоктӕ фестӕм практически, дыууӕ боны куыст ма нын дзы ис. Афӕдзы кӕронмӕ проект куыд фыссы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕуӕм нӕ куыстытӕ.